Баршаңызга кайырлы күн, калдарыңыз калай? Достар, бүгүн биз летний сезонду жабайын деп жатырбыз. Бүгүн балдар мен, Алинор, Кузайым, Аялка, Аруна эсебиз, ягъни аквапаркка келе жатырбыз. Погода 38-37 градус болуп тур. Ал азыр кассанын башына келип, акчасын төлөп кирейк. Ару, привет деп кой. Bugün летний сезонды жабамыз ба, кыздар? Бүгүн күчтүү болайын деп. Ия. Ал кыздар кирүүгө канча экен? Сан Ситиге келдик кой. 3000 теңге. Ал биз билет алдык. Взрослый 3000, детский 2000 теңгеден экен. Мен чек төлөндү. Иши өтө адемы кең экен. Номерлерин таптыңдар ма? Менки канча экен көрүңдөрчү? Биздики канча? 256. Өтө адем экен, эчи. Дала ыстык болуп тур. Күчтүү шомулабыз Алла кааласа. Ал давайте достарды салайык. Кимдерди ауыстырыңдар? Биз кийимдерибизди ауыстырып болдук. Кызайым осындай әдемі купальник киіп алды. Қызым қарашка маған. Жаным. Осындай әдемі купальник киіп алды. Золотая русалочка дейді. Аликош, бер қара. Аликош, ой, биыл жаздың сезон бассейнде өткізді ғой тек қана, иә? Балам, иә? Иә? Бүгін қаяққа келдік? Бассейнге. Аквапаркке. Сан-Ситиға келдік, иә? Бүгін енді құта қалса соңғы күн шомыламыз. Сонымен жаздың сезонын жабамыз, балам. Е? Құта қалса енді жылға дейін, е? Ал, мен де киімді ауыстырып алдым. Осы купальнигім өзіме қатты ұнайды, удобный. Вот, осылай дайын болдық. Ал, біз шаққа кірдік. Қазір көреміз енді. Столик отырамызға, тапчанға отырамызға. Іші өте әдемі екен. Қалай екен? Шомыламыз. Қазір бірге шомыламыз. Осындай горкілері бар екен. Іші өте әдемі. Тап-таза екен. Мына жақта музыка. Өте әдемі. Ал, балдар, қазір тапчан или столик екен біреуін алайық, е? Мынандай. Жататын кроватиктер. Алинор. Ма, полотенцаңды аш. Ма. Өзің полотенцаңды ал. Ана ішке бір жататын жерге қой. Мана, көзайым сенкі. Аха. Бір ана бос орында алыңдар бар. Жүріңдер. Ма, мен полотенцаңды. Мына жер бос ау деймін. Мына жерді ала беріңдер. Мына жақта детский. Тапчан тегін еткен. Короче, сонымен тапчанға отыратын болдық. Яқта Аяукада влог түсіріп жүр. Кузайым. Күшті болып отыр ма? Короче, біздің горка бір сағатқа өшіріп қойыпты, взрослыйдың кім. Солай демалдырамыз, сондайлар бар екен. Ал Аликош мына горкадан түсем дейді. Ал Алинорды түсіремін қазір. Кан, Алинор, мен мына жақта қарап тұрамын. Давай. Аяқ киім шешіп кетпедің ба, Кузайым? Әкел, аяқ киімдерін беріңдер маған. Мен мына жақта сендерге қарап тұрам, ақма. Алып кел, аяқ киімдерін әкеңдер. Аха. Әкел, Алинур. Бір-бірін итеріп жібермеңдер, мақұл. Пока мына жерге қойып қояйын. Давай, Кузайым.
Қозайым. Давай. Ана жақтан күтіп алайын екеуін. Короче, адам аз, бүгін понедельник, тем более. Су өте жып-жылы. Погода вообще күшті болып тұр. Алтар мына жақтан. Ойбай. О, күшті түсіндер ғой. Е, күшті түсіндер ғой. О, күшті болды ма? Күшті болды ма? Айокода мен сияқты суды қатты жақсы көреді екен. Э, астына түсіп кетпесін. Давай, бір, екі. Э, ол баллоннан батамайды ғой. Аликош, қозайым, шаршадыңдар ма? А? Кешке қарай қайтамыз ба үйге? Иә, қазір пенная вечеринка болады ғой, билейміз. Пенкамен. Білесің ба? Қозайым, білесің ба қазір? Шаршадың ба? Тамақ жейміз ба? Тамақ заказ береміз ба? Біздің тапчан қақты, анау я, біздің тапчан. Опты, жүріндер тапчан қалында. Жүріндер. Заказ берейік, қыздар жүріндер. Короче, біздің тапчанчик осындай. Өте әдемі. Тап таза. Ару негізі Қаусарға қарағанда вообще күшті екен, иә? Маған ұнады. Қаусар уже. Қаусар ұнамай қалды ма? Мына жер кең екен, иә? Енді осы жерге келеміз ба? Иә. А, келесіде акварайға барамыз. Біздің Шымкентте негізі аквапарктар өте көп. Сосын аквапарк, иә. Ал менюда не бар екен? Тамақ заказ берейге. Пиццадан бастаймыз ба? Пицца бар екен. Фастфудтар бар екен. Шашлык, первый, второй блюдолар. Сырнайын береміз ба? Иә. Маргарита, иә? Ау. Давай, көрші не жейсің? Қайсы? Ол бірінші тамақ. Ондай сорпа нелер, ондай ішпейсің ғой сен. Шомла берейік. Мен де. А, шомласыңдар ма заказ келгенше? Иә. Онда біз тамақ заказ беріп қоямыз, ұқ ма? Иә. Давай. Қозайым жаурап кепті. Негізі бұл жаурамайтын қыз еді, что-то не алып жаурап жатсың, қозайым? Не қылдың ба? Негізі орнына тамақ шамалы ауырып қалған. Сонда кетті, дене сіздіргені бар ма, иә? Қызым сондай болады ма? Сендер сулар мұздай ма, не жым жылы еді ғой? Сәл мұздай ғой. Сәл мұздай ма? Беттерің мұсып? Қақ. Не деген жаурасың? Сорға. Сәл жылы ба? Сәл мұздай. Жақсы жамылы. Бастар сыр сыр жер. Не деген жаурасың? Е, мама қасына кешке. Жаным, жүрегім. Ән, яқта бір жаурақ іш келді. Ойбай, ойбай, ойбай. Я сенде бір ете тауда бұдамыздай суға түсіндер ғой? Бала? А? Сенде бір ете тауда. Тауда. Мен яқта секірдім ғой. Секірдім ба? Я секірдім. Одан кейін екі секірдім. Мен мынаны екі үш рет секірдім. Ал біздің заказдар жайлап келіп жатыр. Осындай маргарита пицца, пепперони, холодный кола заказ бергенбіз. Еще ару лағман берді. Еще гөйру лағмандар заказ беріп қойдық бас-басымызға. Ал бізге ас болсын. Ая уақыт жоқ. Олғы сотқыны қойсай, демалысқа келген адам демалу керек қой. Деп өзі сот видео сұрып отыр деймін. Давай, ал қыздар ас болсын. Ару. Ас болсын.
Lağmanımız keldi. Appetitney bolıp tur qoy. Mağan tamaqtar da öçe ona batır. Negende kelsengizler bolar eken, Chimkentke qonaqqa kelip jatsaŋızlar. O şerge Alaş Bazarının qasında tura. Aşe men jumısım qasında men o şerdi bilmegen qoy. Estigen biraq bunday küçtü dep oylamapım. Tamaqtarı da, pizzaları da öçe küçtü. Al kızlar, as bolsun bular da lağman zakaz bergen qoy. As bolsun. Üyden toy mant jep çıkan adamlar qoy. Al. Ас болсын бәрімізге. Как на лодке, куда ты назад? Сидеть, сидеть. Готово.
Давайте, дыши! Al mına 3 limonat kaydan geldi deyip oylaysızlar. Bu 3 limonatdı Ayau. Ayau, Aru, men 3-üyümüz короче конкурса катыштык. Сол жерде осындай бизге призге осындай лимонаттар берди. Короче, киви, лайм. А экинчиси кандай Ару? Ягоды. На 3-үнчүсү клубничный ма сондай э? Жа, биринчи. А, экөө бирдей. Короче, осындай кыздарыбыз менен приз утуп алдык. Oldu. Короче, әр лимонад негізі кемі 2,5-3 мың теңгеден тұрады. Кірген входтың ақшасы, короче, бесплатно болып кетті, но бірдеңе болып кетті біздікі. Осы жерге келсеңіздер, беймарал конкурсқа қатыссаңыздар болады екен. Вот осындай приздар ұтасыздар. Аяу, аяу, душу шумып келді. Еще бізде тағы бір қызық болды. Екеуің тыншық. Екеуін шығып өлейін деп қалдық деп жылап жүр ғой. Неғып бізге қарамайсың? Мен ана екі баламен әлі көп жүрсем, бұл екеуін шығып өлейін деп қалған ғой 1,5 метрлік бассейнге. Ойбай, күліп өлгеніміз-ай.